IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Balligi Naisayangkat iti dakkelamol iti syudad ti Lawag ti panakaselebrar ti Pulmonary Rehabilitation Day anang ipaay kadagiti na dumaduma serbisyo para kadagiti pasyente nang runa kadagiti natataingan. Segun ni Dr. Sheila Grel Jose Ganangan Madayas, mangidadaulo iti Pulmonary Rehabilitation Unit iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center iti syudad ti Batak at tinawen ang masal celebraran daytoy akanito kalpasan ang proklamar ti National Pulmonary Rehabilitation Day iti Hunyo 17. Iti panagselebrar na ipaay digiti libre konsultasyon, health education ken dumapi a programa amang suporta iti salon at digiti adaan kadigiti sakit iti baga ken respiratory system. Daytoy ket isel celebrar mi usually yearly actually nag-start lang iso na di last year daytoy nga panakaset lang di daw ti National Pulmonary Rehabilitation Day pero di practice ti pulmonary rehab ongoing sunan ijay Manila kan ijay abroad although parang na-proclaim lang iso na talaga as National Pulmonary Rehabilitation Day tata. Inlawlawag ni Dr. Madayas at pulmonary rehabilitation ket may sa komprehensibo ken evidence-based a programa iti medisina amang laok iti natalged ken naiturong a panag-ehersisyo panakaammo may panggep kadagiti chronic lung disease babaen kadagiti lecture nutrition counseling ken psychosocial support para kadagiti pasyente. Part kasi ng ang pulmonary rehabilitation kasi actually is a comprehensive nga evidence-based nga practice of medicine nga ti component na safe and guided nga exercises, education, meaning agkat kanda kami ti lectures kadag jay patients regarding jay sakit da which is the chronic lung disease encompassing jay COPD sa mga ibang patients mas familiar na jay term nga emphysema kan bronchitis that's COPD, bronchial asthma, bronchiectasis kan any form of chronic lung disease. So education, tapos nutrition, and of course the psychosocial support ijay patient. So DJ component iti pulmonary rehab tapno ma-empower jay patients kan somehow mabawasan jay panag-al-alda kan ma-improve jay quality of life da kan pumigpig sa jay bagida kasi pulmo of course baga and then rehab panaka-rehab ti baga da kahit nasabihin natin na adaman jay damage dun or adati damage on jay lungs da but it does not stop there. It's not a sentence na ibig sabihin damage. We can still do something para ag-improve jay kalidad ti panagbiagda. Kabayatan na ta aktibidad ket nagbunga babaen iti panagkaykaysa ti Pulmonary Rehabilitation Unit ken Department of Geriatric Medicine iti MMH and MC amang ipakita iti panangipateg digiti ahensya iti panangpabilig iti salunat ken kalidad ti biag digiti umili para iti IFM News Idol Rain Santos tatak IFM IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.